Jai Shri Krishna. Jai Śrī Caitanya Mahāprabhu Nityananda Śrī Advaita Gadadhar Sivasadi Gaura Bhakta Vrinda. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Jai. Koi matang na teachings of Lord Kapila, the son of Devahuti. Haibalarik chapter tarahumdoi si yauzarakle. Na chapter tarahumdoi si da na pazara ibasi Kapila muni namagi mama sida spiritual knowledge pibagi matangdani adamana hairi mama sida hoi ima yamna sengabi ima mana devotee ama oiba haibase quality awangba quality yamna lei masigi quality gi khwaidagi wangbase akoina ne attachment lairibasingse material world da masi thado obakanda akoigi attachment si asengba miga tinarakpa ko somda changbirakpase masisi na awangba quality ni en haibiri Kapila munni na ne mai mama sida amuk haibiri Devahuti mama se ko mana hai material gi attachment sidagi ne free oirake hairadine akoina attachment se asengba misinga sumtina base horakadaba mana haise akoina pot ama hadokpase hadokpa haise wayeba karino ma akoina sa chara makanda akoigi sa se singdoke hairadi sa chara no hairadi chaba lepadi yadedana chagadaba poto hongdo o haibaneba ko same thing akoina attachment se material gi world se da akoina hojik se attachment laibase for example mayam pullaga akoi mayam se party tawrakanda cheers kind tawraga wine ga thakpasi masida attached tawrambasi asengba romda asengba miga tinaba asengba haibadi mo yu thakpa mi singduna sengde haibana chadeko aina haijabadi spiritually harakpaniko spiritual gi lambi da lake haradi spiritual gi lambi da chatpa mi singduga tinaw haib aduna nangi attachment di lauthokpa yadeba adu akoina hongdori sidi attachment se kada ida tawrino ida aduduneba lauthokpa yarise akoina ngangwenengeda hujik siniko masi adum life hingibagai akoina dum masi valid oi Edi nang sangga pata bagatinare nang mangani ina haina bayawidana hidak chaba miga tinare ma koi ba ure haire ko mama pana section bada adoi di mai machadu hidak chaba mi singduga sum tinara agar di hidak chaba masoidana oirakane ba adoi di mana mi tinadabadi yadeba adoi di mana haisi magi sangga do hongtokpa machangeba Adumain tawdana akoina spiritual material world gi spiritual world lakpase material gi world se thadokpase akoina tamgadabaneba nangna ne thadokradine anoba pochi changakpa ngamdeba aduna mana harisi material gi attachment sidagi free oige hairadi sengna leiba spirituality chatpa sadhu devotee singi romgi da yengakanda adom da attachment hoinkarpiro moi singdi sigi lambi sida hana dagi chala abani na moi dine material attachment se thadokpa ngamma mi neba aduna bhagavad gita da man hairi nirmana moha jita sanga dosa in hai man hai sidi niyoi basinane mase
material ki possession sida kine to pura thado oga laibase mana haise miyoi ba mana na yam na ma se ina khunba duga mana mayam na ijat tawba ijat pi ba minya ma oire na khallo ne ma se duga ma se ma spiritual kingdom da chatlage hairaga dine mana magi material world se do ina mak thadok pangam gadabne ba madu thadok pragati mana material world su ai leige aduga ai spiritual gi world su change haise ani si yadaba mana haisi material world gi the laibadidi my false position ne haiba ko aduna mana haisi moha ina use tawriba word se si sina haise mi amana lairaba mi amana inakun ba haiba se Juziki matam dadi akoina miyoi bana mayum phazaba laiba car phazaba thauba adagi magi material world da genga ka oina mi se ina kun balaira baina maina khanayeba adubu simaina akoina khalli sidi lali kai ginoga akoina adu du genga ka di mana body du khatangi neba yenga ise body do na darkar oiba body do na tongna ba gari body do na set na ba phiron ko adumaini genga panina adu ki meeting to be aran mani kai gino ka body sidi ngahaki oina pirakpa adugumba ni thaiba ko asengba soul amana asengba atma amana ne mana material gi entanglement se material gi entanglement se pan base material gi entanglement se the material world se the pallaga laiba se gi thado ke haradi ngasai gi akhoi gi three mode of nature si dagi thadorakpa adu tamgadaba aduna akhoi gi consciousness se akhoi hujikti consciousness se thing drise karigino haraga akhoi se akhoi gi ngasai gi three mode of nature do adu dai du da akhoi se am kanna madu da pallaga lairi aduna bhagavad gita na kari hairi mana hairi jita sanga dosa hai mana hai sidi mot laga laiba sigi mot ahum se sigi sidagi thadokpa tammo aduna Srimad Bhagavatam da so haibiri asengba devotee dine mana spiritual gi ningthorel da lake haragadi ngasai akoina three mot aina hai mana hana su explain tawgiba adudagi thadorakpa tamgadaba thadorakataba aduna adugi lambida lake haradi devotee sing siga tinabiro aduna devotee sing si kadai da phangani mana hare ise ISKCON International Society for Kṛṣṇa Consciousness mana semjari si human society sina consciousness ki maramda larik se tamakna ba gyan dairakna ba adugi damakte semjabani aduna material gi amot pasidagi free oirage hairagadi devotee singa tinajage hairagadi Kṛṣṇa consciousness to changakpa mi singse adugi goal da changakpa ngaktanina aduda phangani haiba ko man haise aduna akoina masigi larikse akoina Kṛṣṇa consciousness ki akoi Prabhupada na mana ibibanina mana Kṛṣṇa consciousness aina refer tawani ko adubu aina sida haijaningi si additionally haijaningi se magi common main message se mayam da piri sidi laiga samna haiba laiga samna base kaure aduna mana Kṛṣṇa consciousness si na laiga samna bagi process to mana takja banina ado already kanano mana mana laiga samna bagi part ama lairaga dine aduda dum mana chacha bada ke sukai de mana adudo kaimta thina hairam deba mana Jesus Christ ki maram da syam phasana hairam me bako mazu lai ki machani ena aduna mana haisidi
miyoibase lai se sembirakpa mapu se kaure adoi tadi sembirakpa mapu siga samnabiyu mangonda akoina mana pibirakpa potsing se akoina sizinnarakanda kaimta Pogalon be bharle raktaba adagi akoina akoigi nungaiba gratitude se kay hai ma maitilonda akoina mana kano maptor ena akoida pukningda agatpa sina thankful oida hairena gratitude sina akoi pukningdagi o mana tawre ise yamna akoina kaino words ama leibanine aduna aidi akoina mi amana kanoma tawbasidane akoina ne tarai na lowbase masi se akoi society sida yamna ureba aidi akoina phattana hena khan base aduna mi amana kanoma tawba ise mi tadana te akoina lai gi pira iba potsing se masi gi sigyan leiragadi mi amana akoi gi da tawrakpa siso akoina adugi mami tarakadoineba aduna mana haisi madi Prabhupada di Kṛṣṇa gi bhakta neba Kṛṣṇa gi agent neba ko Prabhupada se aduna madi Kṛṣṇa ga Radha ga adudagi henba ma atai kemta mas mawalodeva aduna mana sidaisida tambira misi akoina masigi si kitang chau thokna wakhan chau thokna taragadi yamna phajaba knowledge yaurina ina feel tawjai aduna mana haisi sigi lambida changakpa singse si mana lai thirakpa adagi life se kaino kaina harakpa domda changakpanina magi panthungbamdo manarakpanina adudaiduda phangani haiba ko mana nangi association se adoidi devotee singse akoi ki motlaba material gi association sidagi free oige hairagadi material world sida lairaga sune material world sida gi lapthokna leiba ngammeba adudi kamaina ngamgani hai mana hai hawdong amana ne magine mana hai se hawdong ama sinane mai macha se mafam amda pubada suma se mayachi aga pudra aduga mana hai se hawdong sinane uchi se hatpada suma se mayaduna chi aga chiktra adudi mana chi ibadudi same mayane ba aduisu mana condition do different oirakanda outcome do different oyeba adu mind tawdana ngasaigi hawdong macha singdu nadi mamadu na mind chikpadu madi nungairi neba nungai na madi adu mafam amda puri ne na mangonda akiba kemte yaudeba adubu uchi dunadi hawdong se ubada etta kireba adagi hawdong sin na uchi si gidamakta maya kathoragadi masi asiba unaradoine se masi khangeba mind tawdana Sādhu ga devotee singse moina lai ki seba tawrakpa sidane mana kano tawdeba material gi awaba se sigi awaba se mana kano phawba ngamdeba adubu devotee nattaba singnadi phawba ngammeba ko material gi awaba singse adoi taradi mana haisi materialistic oiba mimyam sigi association si thadok abakanda lai ge seba tawba mayam ga associate tawbiba inabiba adumaina tinaragadi nangi spiritual advancement do tapna dum lakaneba ko aduda kanarakaneba aduna moina hariba wari adagi moina hariba instruction aduduna nang tapna material gi existence se sidagi kakthat pangamakaneba aduna kali yuga sida kari hairi hujiki matam sida
Kali Yuga sida khwaidagi dangerous oiba mode se Rajoguna, Tamoguna, passion ga ignorance ka se. Si sina yamna prominent oiba hujiki society sida. Aduna masigi mode ani sida laibase yamna dangerous oi hai. Miyoi ba khuding makse hujiki matam sida ne Kali Yuga ni ne miyoi ba khuding makse. Yamna lusty desire edi mi nupa nupigi marida adugumba yamna nupa ama pamba nupi ama pamba adugumbagi desire se sisina thalle ba ko adagidine greedy oiba ko greedy oiba sina thalle ba adagine apangba Gyan tadana mana di khangyen khangjari neba aduga aseng basi kari noi se khangdaba sigi ahum sina thalle hai aduna sastra gi matungina di Kali Yuga sida di ngasagi akoina guna ahum sigi maraktane satwa guna haibadi mode of goodness ko nangi wakhanlon se aphabagi oina khallaga leiba adugi Motuda laibase si sinadi phayeba ko adubu sigumbase yam akoina toina uba phangdeba adugu Bhagavad Gita da yam phajana explain taw diri mi amana kamai tawdana material world sidagi amot pase sidagi kamaina nanthorak pangamgani haibasi Bhagavad Gita da phajana explain tawbiri toidana pakhatpiu aduga akoina tu akoigi matamsi hen raga akoi smaina punbasi oirade akoina larik singse mamam lakhalaga doin pathok seba ado Kapil Devana mama da hairi ima aina ne haijari basi mana material nature gi amot pasingse lauthok age haragadi sadhu amaka tinabiro akoina ne material gi mot sidana dum lairagadi ne akoise mari sina dum pullaga layeba bondage oina aduna bondage se thadat pira kanda sadhu ka tinabiro hai aduna miyoi ba khuding maksi kananom da di attachment laigani aduna attachment da gi free oibasi di oithokte angang amana mana magi sanaba kanda yamna nungaina sanajari adomana sanabada attachment lairambado adomana khara amuk chawra kanda mase larik pabada mu attachment du amuk larik pabaromda amuk transfer tawi adagidi amuk school kabada amuk transfer tawi adagi lariki lamda amuk changnaba transfer tawi aduna attachment haibasidi adum laigani miyoi mapok oina poagadi aduna attachment laitaba tamage kaina moigi spiritualist atai mayam na hairise masisi aranbani attachment to padi yaroi aduka transfer tawbadi yai haiba ko aduna akoina attachment se to oge haragadi akoi se ngaurakaniba kaino mata ngau akoina ngaurakanda mi se kananom daga angang sing se lairi tuti moigi nupa amaga nupi amaga ngauna bakanda ka moise tokpa ngamdrido adugi attachment si adu tokpadu di sungoi oithoeba hong tokpa ngamba adu neba man haise aduna attachment si am lairakanda maduduna kainoma miyoi baduda yam fataba ma poragadi madu lauthokpado lauthoknabadi hunaridana akoina so ko experience uredana adu lauthokpadu yaroeba lauthokpadugi mahuttane adugi attachment do kadaidano ma hongnaba mafam piba aduna akoina hairi ko disciples sing sida
Mit chaba tokpiro hai. Ado mit chaba tokpadudi kamaina tokani. Mit tugi mahutta mana ne adudagi he na mana kano tauba. Pot ang mapigadam neba. Ado na mana ay se mitui mahutta mana kachori ga rasoglaga dagi how patay se pi hai. Ado main taura kandu da mana detachment se mana pangakadoy neba. Detached taura pase. Mana hana layramba mapamdo adudagi anauba mapamdo da attachment se porapa. Ado na mana hai si hana layramba mapamdo adudagi ne mapam amada honge di mapam amado aduna hena phabata baneba. Hena patragadi magi experience su hena patragadi madi hana giduda dumjangi neba. Aduna post tawbase sise hingiba jiba singsita ne force tawbase masidi kya kana tawdeba. Successful oite ko. Aduna tapna hujiki hongtokpase masigi process se tawgadaba. Aduna angang amana mana attachment layramba yai adubu magi system se attachment layriba potu dagi hongnana ba potu da tapna adugi process so layrakpadu kanduda adum hongin haba. Adoi taradi akoigi consciousness se akoi material world sina mangzhalle contamination layre hairaga akoine sengto oge haira kandadi Kṛṣṇa consciousness sina ne tapna mana ne Yui base mase mana magi asing ba no lese masidai sida hugat haleba. Aduna Kṛṣṇa consciousness sidi akoi gi asing ba consciousness ni adubu material attachment sina ne motsal lakanda akoi se kaure akoi na material attachment si thadu o kanda Kṛṣṇa the attachment si kamaina taurakani masigi process si di sadhu sangha haise aduna sadhu singa tinabiro akoi na attachment material world lairiba singse doinamak akoi na muthatpa yaroi akoi na sengtokpado adudi yagani ko akoi na muthatpa yaroi sengtokpadi yagani aduna akoi na mitse laina pa e haraga akoi na mitse lotho adi adudi karino adudi treatment natedana aduna mitu da pa iba amot pado mitu da lairiba lainado adu lothokpagi adumaina tawdana akoi da pa iba amot pa se lotho o haiba mana ise ai di mana ise di mit ki mana example pi ba sidaisa cataract sa lairedana adoi di cataract to lothokna na ba magi surgery ga tawdana tawridana adu kandu da mana mit se bazana ureeba ado mittu mot le na koina mittu langtho adi kamai tawi mitanga ni tani tade aduna mana haisidi akoi da lairibase akoi na lotho haiba nate lotho means destroy tawba hai destroy taw haiba nate ba mana tapna sengto o haiba ko aduna akoi je desire yam layeba akoi je as adu su pami pamdra akoi desire ide akoi gi apamba singse Kṛṣṇa gi seba tawbaromda thadabiro haiba ko adoi di akoi na ne pesa se yam taning ba sida attachment se yam laidana yam bana adoi di mana haise Kṛṣṇa na haise nangna tawgadaba na thawdo dum tawoba nangi business to adu dai da kaimta kaisu keno tawde kem kaide adubu nangna thawdo tawba kan da result phangbado Kṛṣṇa da katlo haiba Aide Kṛṣṇa na pibirak panay na mangonda doina magi through da doina kachara kanda paisa oiro ama oiro doina katla kanda da koina madudagi amok prasadi phangaga chapmana na adudagi koina sizina gadabdo chatpa adudi koina masida mana Kṛṣṇa ina haijabagi wani akoigi ima sing ethen kabada ima makulang kanga kauraga mana joy ina mana pesadu laida katli dudi Dumra. Aduna mana haisi Bhagavad Gita dasu haibiri Arjun da mana kunti gi machanupa nangna tauriba singdo nangna chaga dauriba
punamak nangna tauba punamak se aingonda ita katlu katlaba matungda anything akoina tauba sa mangonda katlo haba adoidi adu katpaduna sengto haba ko adu duna ne bhakti yoga gi lambi se haurapani haba ko adudi akoina anything tauba se thabak taure adagi thabak tagi phangakpa pot adagi chagadaba pot katlaga mangonda katlaba matungda da kano aidi kaisu Kṛṣṇa na thoglaga nangna tanjaba pesadu adu katpada mana maigi makhuttu tingthoraga pesadu kasu logidobadi na ten adu di try tauraseba ma haise doina mak pirak pakot mak se doina mak katlo bacha badagi thakpadagi doina mak aduna akoina tawgadaba life to adumaina hindiro aduga pesa pangba khotpasu doina mak akoina Kṛṣṇa gi sida katiro adu gi lambi do la abakandu da bhakti yoga che korane bako aidi for example mana sida hairi se Arjuna sidimadi fighter neko aduna madi fighting tawrakandu da mana devotee oye ineba Madri devotee si Hare Krishna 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 Hare Hare namase adu sola kanda devotee oirapanateba mana magi mathau mi khatnaraga mayambu ngakthokpiba ko dharma si mana ngakpa adudu gi dharma si kamaina ngaglai ngaglakpasida mana mi se khatnarakanduda fighting tawrakanda ngaglakpaneba Kurukshetra gi kenosida battle sida aduna Kṛṣṇa namase ma khatna wen hai ko adubu hambada Arjuna sinamase aduda khatna ningideba kaigino ka mana mi hatpa si pam kitaba aduga mi hat ka dori badu sumai mari matang ata adubu Kṛṣṇa na mangonda order tawrakanta masi nang khatna gadabani and high here ado Vaishnavasi se magi natural instinct na dimingonda ne awaba se feeling daba adubu Kṛṣṇa na thabak ama pangthokpa pamagadine masi magi leiriba mafam duty occupation dugi matungina dum mangonda taklakpa aduna akoina tawriba thabakto adudo Kṛṣṇa si ningzaraga tawragadine mana dum lambi se pibirakpa perfect oiba lambi se pibireba ko haibadi mana mi hatpa haibasi maktabu mayamna phana khana dedan adoi tarasu mana Arjuna sina mana mi hala isi mana dharma ngakpagi halakpanina Kṛṣṇa na mangonta du lambi do magi occupation dugi matungina Kṛṣṇa ningagadi perfect oiba lambi du da pubireeba ko aduna masigi instructions Srimad Bhagavatam da supibiri akoigi occupation dugi matungina duty se pangthokpado lai ki makhada ningjaraba matungda aduduna khwaidagi hena mana lai sina peleba aidi akoi for example akoigi office amada thabak tawren kalon adoigi office amada thabak tawbakanda mana tawgadori ba thabak tu da sengna tawrabado adu mana Kṛṣṇa ningjarakanda adu tawbado adu ma Kṛṣṇa gi sebane na koina khanba yaeba aidi aina ningjangjabada imana even imagi on satra amana imadagi file ama daina file se table ama daina ama mu review chatpase sidai se paisa se hangeba ko koi manipurda adoi taradi madugi du thabak tawbadu dadi impurity to kya labne adoi di mana hairakpasida aina understand tawjabadi mana office ta clerk ama oigera officer ama oigera adagi thabak tawbagi pekha tawgera adagi oja mana mayamgi pekha tawgera do sengna tawrakanduda akoina lai thajaraga lai gi makha duda dharma laina chatlakadi adumaina tawba do adugi seba do aduduna lai sina adumaina tawbuduna pele haiba ko ma haise Hare Krishna chant tawrakanda
mi khudingmak se adumaina layo haiba natteba mana Arjun ge example se pira kansida aduna varna ashrama dharma haise mana hanjan nasipalli se sisa koina yamunna khangba ma changeba ko sidaisa koi gi mi khudingmak se doinamak koi gi society se doinamak sadhu oiragadi adugi balance so lairoyeba aduna mana magi mi singse magi mari thokna classification kharakpa adagi dharma gi maina tambirakpado aduduni aduna hujiki matamdadi koina thabak tawbase engineer oibe yai doctor oibe yai any oibe yai adubu koina tawriba thabakto adugi mahaido adudu koina Kṛṣṇa sebada kalpa adubuni bhakti hairibase Kṛṣṇa consciousness in an base magi tawriba thabaktu dagi doina thado laga ne iskon ge institute de laga doina kano lining ola o habinate mana haise mana haisi occupation se da nang adum tau adubu nang na tauna ne Kṛṣṇa se kaugano haiba Kṛṣṇa sinane ma se kaudragati akoi se dum consciousness se Kṛṣṇa consciousness ki motu da lairani adu itaradi akoi se Kṛṣṇa gi tamakta thabak taurini ko ina khala ani adu itaradi Kṛṣṇa gi damakta thabak taurine na khalladi akoina tauri basitane asoi angam yaudana bakanna honajara ani adu itaradi akoina ne gyanmen tadaba langphang gi thabak singje taura roeba kaiginoga aina tauri ba thabak se ai Kṛṣṇa gi tawjarini ko ina khala kan adu itaradi Kṛṣṇa na mana haise Arjuna na Kṛṣṇa gi order yaudana ke sumana khatna balai gideba Kṛṣṇa gi order gi makhata mana khatna gibane ado mi khara mana di haibe yaiko ai di hujikti mitna Kṛṣṇa se udre ado ai kamaina magi order ni order na te se ina kamain khangdoi no ina mayam ja hangna ri ba matam du dadi Arjun gi hek mamang du da Kṛṣṇa du na thokla ga hairi dana Arjun nang khatna hoina ado di hujik se kamaina magi udabanina ma se kai lai ke khangdabanina magi order se kai no se ai khangdre sine ado di man hai se sadhu singi role se Sādhu sing sinana Kṛṣṇa sina karamba order pi kari order pi have se moina adugi role do laure eva aduna Kṛṣṇa gi representative sing se Sādhu sing sineba aduna Kapila dev basina mai mama sida Sādhu singa tinabiro ima ina man hai bigeba ko aduga Sādhu sing se magi symptoms sabidi sadhu mo ibagi magi leidana adugi symptoms se adu puraba matungda akoina kanano mana ai sadhu ne harakanda akoina te accept tawgadaba natteba sadhu amagi characteristics se man define tawriyeba ko aduna kanano ma hekta laakanda ai di lai di incarnation ni kain haiba mi am yawina koina ure ko yamna adu moina adu hai dana akoina hekta thajagadaba natte haba aduna line ki characteristics si sastra da piri Sādhu sangha Sādhu ga tinabagi kanaba adagi yamna darkar oibasi Kṛṣṇa consciousness da adu supibiri aduna mioiba sing sina wari se ngasai akoi gi material nature sina mangjan basita tamoguna garajuguna sina khwaidagi awaba se poreba ani se da leibase sina khwaidagi awaba pibi aduna Sādhu sing sina satwa guna sitane kadumaina leiba ngamgani habase moina pasana takpiba kamaina takpi masidai sida mana takpa sida yauri se achumba chatpa truthfulness yamna ne sengna leibang sengna hingba tambiba cleanliness adagi mind control
ko koi na mind control se ju ngasi bo pa jarak pa se am hai ri dana koi mind sina mana panghai hai rak pa se koi na masinam thab ngam na pa control to bud adai sense control adagi akoi body sina ne ngasi pa me si chaning ne adugumba gi sense control adagi simplicity ko icham cham na leiba tamba tolerance khang ba kan ba ko mi gi different natures si khang ba adagi any situations akoi se jum maduda ngamna na bachat pangamba aduga akoina thajaba yamna akoina chatli balambi se da full faith line na thajaba ko the knowledge gyan se aduna si ne amse si pirakane sadhu sangha se tawragadi achumba si karino adagi seng na leiba ko akoin dai se mi sing se among loisandana adagi imot na imunga do imot len khalone kon likado tawra hinga pairaga ko leidana adu leiraga di kamaina pungning se jo senga ka doino ba atuna masigumba gi practicing se magi life se regulated oina maina tagle eba aduna masini characteristics hatwa gunna gi characteristics se aduna akoina mi khara madi leiri eba as ai dine hidak ne glass ama chinghaudra dine ai kok chak pa jani kai ui dana khuna so mi se as ai yawana thabak tawra bani tum leyo sai chalo ai hitang masam ta thake kai na si leitra adai thaman hai se adu maina khanbado adu khanbagi mahutane ai se sadhu singi wa ta hodraga dine ai ne moigi marakta antang tinbase tatlagadine adu ai ngau ba chele na adu maina oiraknabagi thakta leiro haiba adugi da leiragadi ma se liberation gi lambi de soidana lakani Chaitanya Mahāprabhu na hai mana ne akoi gi world se da leiriba kun sing se kun kuting mak se da ne Kṛṣṇa consciousness ki ne center mamam hangba pami kaigino ka adida leiba mi sing sina sadhu sing siga tinajaba aduga moigi knowledge gyan sing se lauba phanga kanda moi masamaksu sadhu gi oiraknaba inamana hai aduna masini Kṛṣṇa conscious ki movement si akoina ahanba changpa kanda akoina penance khara tauba tare khara thadokpa tamba tare ado ahambadadi kitang akoida awabane na khalamgani akoina mana thado oina hariba magi four principles illicit sex si tawbiranu intoxication adagi intoxication id you thakpa drug chaba mind altering element ko hitak chaba sigumba mayam se tawbiranu adai sanga chabiraganu gambling tawbiranu si mari sitane thado ka han hingba tambiyo haiba ko adu ahambada disease kitang wagani haiba ko mana masisi adugi do tauba mi oiragati adu thadokpada adu thadokpiro aduga madugi lambi do lakpadu ta khangbiro kaigino hairaga laina ama cure tauge hairaga dine akoise surgery tawidana surgery tawbadu dati operation ga tawrana I ga thoktana adagi adu amuk khumjallaba matungda amuk madugi post operation gi kano adu wari ni dana adu main tawdana mana haise akoise laina leirabne na khallagane laina du lokthoknabagi damakta adugi process so follow tawraba kanda laina du kokane haibako aduna mana hairisi turaga leiba misingse mana si turaga leiba haibadi mana laigi maramda khangdana leiba misingse mana turaba atma haina kaure ko fallen souls haina aduna Kṛṣṇa consciousness kita changakpa sadhu singsina ne kun da chatlakanda mana misingse sigi wari se taweba adum si se sadhu amagi duty ne bako aduna Daimana haise Himalaya da chatlakanda sadhu singse yamna meditate tawbaga chatlidana
Aduna meditate tauraga chatlise mana magi kenose magi spirituality se sum wangkhalak na ba tawjeri neba aduga adudi magi sadhu dugi benefit kineba adubu mana mi mayam gi seba tauraga mi mayam se su sigi wakhanlon se laisanu inane khala ka da mana mi khuding makta chala ga preach tawbase si ne he na wang haiba spirituality gi lambi da ko aduna krishna gi damakta hatnariba mi singse krishna gi army haita moisina na yamna compassionate oiba haibadi yamna nungsi haiba mi sina ne mana lan mase yamna keno tawre na society na mase han keno low oina geng dabi base Krishna conscious laiba mi ma di moisen adum nungsi biba ngameba aduna sigumba sadhu singsina ne Vrindavan thado kanda mana Krishna consciousness se yamna patient laina mayamda dum wari lira kanda magi adumaina haiba singsi awang bathaki sadhu kawi hain haidiri aduga akoisi paragraph amani tangaire aduga akoi losenjarage atoi tara diman haisi lai gi maramdane explain tawbase adumaina tawba mi singse sisinane lai gi manai yamna chanba oi haibako aidi lai gi manakta kamaina yauba ngamgani magi rules and regulation akoina khangdaba singse khanghanbase mayamda aduna mana mayamda chatlaga sigi wase haibase masigi se yamna encourage tawrame bako Śrī Caitanya Mahāprabhu nasu magi message se aduneba mana haise sigi knowledge se India da natana akoigi prithibigi mafam kuding makta chatlakanda haigadabani miyoiba amagi magi nungai yaifanaba khanba mi ama oiragadi madu akoigi India gi mafam khatang da chakadaba natte masidi world gi prithibigi gi thungna chakadabani na mana amaina hairame bako aduna mana haisidi miyoiba ni Indian ne na mana maina khalamdeba madi jiba harakanda miyoiba gi jiba sidi India gi mi khatang natena aduna mana jiba singsida mana iban mana hui hodong sibode amna nungshirameba ado mana hui hodong sibode mase prasada pirame hai aduna ne Chaitanya Mahāprabhu se mana Bengal la leiringai dane hui amakak mase adum follow tawi hai aduna hui sidane adum prasadam phangbase hui sidadum moina pijabiba aduga moisina ne hi yam khaglan bakandane hui se sodum inarabako ado inarakbasidane mayamna di hui se kasu ma kena tawdedana khanna bidedana adaida hui se su pupiyo masu Vaisnavane aina magi kena ticket ki damakta paisa pi hai adagi adumain tawdana hui se mai mapok phabaduna hui oina poga sumasu Vaikunta da chadi kaina tugi wari lairi ada sadhu sina dine mi singsigi apha nungai na bakhanbi yabako mase yamna ne yengbada koina sadhu si yengbada yamna santi leiba yam peaceful oiba masigi sina khwaidagi primary characteristic ne bako sadhu amagi
ꯑꯗꯨꯏꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤꯅ ꯁꯥꯙꯨ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯕꯁꯨ ꯎꯔꯦꯀꯣ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯒꯟꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯁꯨ ꯎꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯥꯙꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯥꯏ ꯐꯤꯖꯣꯜꯗꯨꯅ ꯀꯧꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯀꯦꯔꯦꯛꯇꯔꯤꯁꯇꯤꯛꯇꯣ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯙꯨꯁꯤꯅꯅꯦ ꯃꯥꯁꯦ ꯃꯥꯏ ꯑꯦꯇꯦꯆꯃꯦꯟꯠꯁꯦ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯅꯒꯤꯇꯪ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯅꯁꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯣꯏꯖꯕ ꯑꯗꯨꯃ ꯂꯩꯔꯦꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯗꯨ ꯈꯪꯒꯗꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯦꯛꯁꯇꯔꯅꯦꯜꯒ ꯏꯟꯇꯔꯅꯦꯜ ꯁꯤꯝꯞꯇꯝꯁꯦ ꯗꯤꯚꯣꯇꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯒꯗꯕꯅꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏ ꯅꯤꯡꯕ ꯆꯠꯂꯤꯅꯤ ꯀ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯁꯥꯙꯨꯅꯤ ꯒꯨꯔꯨꯅꯤ ꯀ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯒꯨꯔꯨꯁꯤꯅꯒ ꯃꯈꯨꯠꯀ ꯁꯥꯡꯉꯛꯑꯗꯦꯕ ꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯣꯀꯣ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯒ ꯃꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯊꯣꯛꯇꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯝ ꯄꯩꯁꯥ ꯅꯨꯡꯁꯥꯗ ꯃꯤꯀꯥꯃꯕ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯙꯨꯒꯤ ꯀꯦꯔꯦꯛꯇꯔꯤꯁꯇꯤꯛ ꯅꯠꯇꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯁꯥꯙꯨꯒꯤ ꯀꯦꯔꯦꯛꯇꯔꯤꯁꯇꯤꯛ ꯃꯥꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯄꯤꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯀꯂꯤꯌꯨꯒꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯥꯙꯨꯒꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯁꯦꯠꯂꯦꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯥꯙꯨꯅꯦꯅ ꯊꯥꯖꯔꯨꯕ ꯌꯥꯗꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯐꯖꯅ ꯄꯤꯕꯤꯔꯤꯁꯦ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯅꯅꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯗꯤꯚꯣꯇꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯗꯦꯃꯤꯒꯣꯗꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯂꯤꯁꯤ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯅꯒ ꯔꯤꯂꯦꯁꯟ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯌꯦ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯉꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯏꯅ ꯎꯠꯄ ꯑꯗꯨꯅ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯅꯁꯤꯅꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯟꯇꯔꯅꯦꯜ ꯄꯣꯇꯦꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯃꯦꯇꯤꯔꯤꯌꯦꯜ ꯋꯥꯔꯜꯒꯤ ꯑꯦꯛꯁꯇꯔꯅꯦꯜ ꯑꯦꯅꯔꯖꯤꯁꯤꯗꯤ ꯒꯣꯗꯦꯁ ꯗꯨꯔꯒꯥꯁꯤꯅꯦꯕꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯗꯨꯔꯒꯥꯁꯤ ꯅꯤꯡꯖꯔꯤꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯦꯇꯤꯔꯤꯌꯦꯜ ꯋꯥꯔꯜꯁꯤꯗꯗꯤ ꯍꯤꯡꯕꯅꯤꯅ ꯃꯦꯇꯤꯔꯤꯌꯦꯜ ꯋꯥꯔꯜꯁꯤꯗ ꯄꯤꯕ ꯈꯣꯠꯄ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯤ ꯒꯣꯗꯦꯁ ꯗꯨꯔꯒꯥꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯤꯕꯤꯌꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯦꯛꯁꯇꯔꯅꯦꯜ ꯄꯣꯇꯦꯟꯁꯤ ꯃꯥꯌꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯁꯤꯗ ꯁꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯌꯥꯁꯤꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯁ꯭ꯄꯤꯔꯤꯆꯨꯋꯦꯜ ꯄꯣꯇꯦꯟꯁꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁ꯭ꯄꯤꯔꯤꯆꯨꯋꯦꯜ ꯄꯣꯇꯦꯟꯁꯤꯁꯤꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯅꯁꯦ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯦꯛꯁꯇꯔꯅꯦꯜ ꯄꯣꯇꯦꯟꯁꯤꯁꯤꯅ ꯒꯣꯗꯦꯁ ꯗꯨꯔꯒꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯗꯨꯔꯒꯥꯁꯤꯅ ꯃꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯦꯇꯤꯔꯤꯌꯦꯜ ꯋꯥꯔꯜꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯗꯨꯔꯒꯥꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ illi tari dai makha tazarage daidi man haise sida durga si na taurise masi primeval lord govinda gi makhada mana mu tawraineba ado akoina ahambada ko hojiksu aina lai singsigi moina maming se palakpasida akoina kitang confusion chatpa yayeba ado akoina krishna hara krishna se govinda ina sumu kaure vishnu mu kaure adagi mathang leidana ado moina haise mai magi energy do adu thoklakpadugi matungina akoina magi lai sigi maming se different kaure eba aduga magi kano di same di oiba aidi akoisu miyoiba ama oina yamna ingna tapna leibagi sakpham ama adagi yamna saurakanda mina ka usilaktakanda akoina adugi saktam ama adagi mina attack tawrakanda akoina mabu kano tawbagi sakpham ama aduna aina gyan tajabada Krishna gi mana akoina magi kano myamse Krishna haragadi mase mayamna yamna nungsiba yamna attractive oiba adugi oina hoirena adai narasimha haragadi narasimha sina pura protect tawbibagi magi adugi fibamdo oiredana adudi mana maina akoina hairakpadadi narasimha adagi govinda adagi adudu haise magi kano energy do adu layeba adudu gidu worship tawnarineba mayamna aidi mi se yamna awa ana taragadi koina yam kiragadi narasimha se kau hayeba ko kaigino ga my energy do maina protection pibagi adugi energy do oiba aduna masise akoi hena parakanda hena mu khangakani mai maming sigi matungina akoi ki keno to layeba aduna mana haise
Durga sina mana pangtho iba magi mathause sisu Govinda siki matung inna pangthok pane haibako. Aduna Durga, goddess Durga se atuki matik powerful oige dama sina create tawba ngami, maintain tawba ngami, adagi hatokpa ngami, annihilate tawba ngami bako. Atubu mana tawribase Kṛṣṇa gi makhada tawrineba. Kṛṣṇa na haidradi, Kṛṣṇa na order tawraktadi mana tawba ngamdeba. Aduna maase Kṛṣṇa gi shadow ne haibako. Aduna Sādhu singse sisina prakriti gi nature se khangeba. Moina Kṛṣṇa gi direction gi makhada moi sisu thabak tawrineba. Aduna policeman amana Madi mai mathau mai order do pirakpado adugi matungina policeman sina tawrini dana government gi amadu run tawnabagi damakta. Aduna policeman duna ne darkar leiba knowledge to adu dugi order du da neba policeman da piraise do policeman duna di do namak government gi working du ti khangbati na te dana. Aduna ma se power di khara di paiba ko adubu ma se ma power ka pai na ma lai makti natte haibako. Aduna mana hai akoida explain tawjara isi lai si magi energy yamna lay. Aduna magi energy si Durga si magi energy amani en harakpa. Adumain tawdana ma matomda natte Durga si mana panbagi wani mayam atay su layeba Shiva lay adumain tawdana. Aduna demigod yam layeba. Adubu lai di amakatane bako. Lai di yam layba adumain oideba. Lai gi makada layri neba demigod singse. Aduna lai si na mana expand tawraga magi form thorak payay. Aduduna different oy. Aduna akoi devotee sing sinane demigod sing sitane akoi ikai kumna gadabani. Adubu akoi na ikai kumna bakandane masina lai ne na lai habiti kwai diki makokta leiba supreme power dune na akoi na khanbaya deba. Akoi na demigod ka God se sisiga difference to mana takpi baki waneba. Adubu lai masakangda ba mina di demigod se. Sisina kwai dagi wang lay na kaleba. Adugum mai na kanba mi du di yamna singba mina te haire ko mana. Ado devotee ma oiraga di mana demigod si respect tawgani ikai kumna ba utkani adubu mana masakangani. Kwai dagi wang na lay riba lai si di Kṛṣṇa ni na kangani. Aduna Sādhu se Sādhu Vaisnava sina mi khuding makse mana ikai kumna bo utkaneba. Adubu mana ne thadokadori se mana magi marimata magi nungsiba mi magi pochai lanthum doina thadokanda mana changjaba siddhi Kṛṣṇa ki manakta changjabane bako. Aduga Sādhu sina mana Kṛṣṇa gi wangangba Kṛṣṇa gi damakta taba adu maina aduda oina masa focus ta weba. Ado Kṛṣṇa sina mana khatnara kanduta diman hatokpagi wari lay adagi ma gopi mayamga nungaina lay bagi wari lay adagi mana sansen bagi wari lay adagi mana Dwarka ki ningthawoi bagi wari lay sumain tawdana Kṛṣṇa gi larik yamna lay aduna Kṛṣṇa gi maramda khangnana bagi damakta masigumba sing iskon na phongaga layre. Bhagavad Gita si Kṛṣṇa masamakna hairamba wa singni masisu layre. Aduna Sādhu irake hairabadi Kṛṣṇa gi maramda taraga magi maramda ngangaga kanda akoina akoigi material conditions sidagi tapna lapthorakpa ngamgani. Aduna Sādhu sinas maina khande bako. Aidi Hindu ni, Muslim ni, Christian ni, American ni, Indian ni na khandeba. Sādhu na di namase aise Kṛṣṇa gi manai na khali. Śrī Caitanya Mahāprabhu na hai. Aidi
brāhmaṇa, kṣatriya, vaiśya, śūdra, brahmacārī natte aidi Kṛṣṇa gi manaini. Aduna akhoi miyoi sida kamaina seba tau bangamgani haibasi tamjabani aidi Kṛṣṇa gi manaini haiba. Mana religion da kaisu mana aidi Hindu ne aidi adune kenta haite. Ai brahmana ne so haite adune haite made ai Kṛṣṇa gi manaini Kṛṣṇa na haibado aina injara kanda mayam sida kamaina seba taugani haibadu khanjabani. Haraga chapter 13 se loisinjare. Jai Śrī Kṛṣṇa. Śrī Caitanya Mahāprabhu Nityananda Śrī Caitanya Mahāprabhu Gaura Bhakta Vrinda. Hare Kṛṣṇa, Kṛṣṇa Kṛṣṇa, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Jai Prabhupada ki jai, Prabhupada ki jai, Prabhupada ki jai. Prabhupada na koi das maina koi na gyan taba ngamna na bagi lonta example ga yauna phatsana ibiramaga koi da takpi bagi damakta Prabhupada bu khurumjari aduga huzik phawba tabi ba yauraga di comment soidana tawbirau anauba comment ujari anauba aina ming si anauba oina ujab haiba tareko boboy soram mana tabiri yamna nungaire madam asmaina share tawbirakpa haina ibirai samananda maibam si adum tabiri akoi ki episode anauba thagat pa se adum tabiri yamna thagat jari makata na video sambira uiche haina haibirai sumain tawdana koi thigat minasi khangminasi karino leiri se haibasi aduga koina kok sabagi thabakse sidagi lapthora pakanda ingna chikna tawraga akoi gi poklakpasida akoi gi karmic map amadi laidana akoi gi thau tawgadaba adudi adum taw hairidana moina adu tawbaduda Kṛṣṇa gi makhada lai gi makhada tawraaga di material gi contamination sina koi se kok saraga leibase sidagi yamna ingna chikna leina kanda dum akoi so akoi gi thabakta dum tawjaba adu kamain tawrakani haibadu gi gyan du khangminasi haraga ai loisinjanaba tawjarage imana anything kari haibiningba leibiri akoi mayam gi damakta kitang share tawbirau. Sumain tawna Kṛṣṇa gi naam taba khanjabase matang kuina saan taba khanjagige aigi punchina leiriba makai mathangi maku yaudriba aduga handamukin na suuturakpagi apumbagi mikutto adugawa ai chomba khanjage aigi damakta de admai dagi yam nongai ba leiri moise ain sum thigat pakhanda ne akoi na gai ma temple da chalaga kari etiquette leigani dagi akoi na lining akpa haisida kari tawroi tawbano kaise masi akoi na makhada akoi khangminasi dagi aina yam interest leirisina mo miyoi base leitrakanda magi journey se kari no kaina adugido aduna imana su kari interest lei da haibiro kai gino ko moi literature se chawbanina akoi na ama pakhalaga aina kalaga de mu chatningdaba aduna ngai journey to ni kwai khangni se ai so adu khangninga journey se akoina oi kharabti ai ba takila to achumba si adu chelagati sona mana akoi sen mana thambi lambi khajana takti hana tuki dam ko kitam optionna amukar tajab minachita akoi tamina sienai aduna aina sum khalakpa kanda aina di ahambada si loirakanda akoi se Srimad Bhagavatam se canto 1 dai pass aina mukhan baneba adoiso akoi na tumaina chatlagadi yamna imana hena khangningbase sida oina aina mu focus tawjaning bhaitar adoi tarade aina madugi specific oiba lairikto adoi tarade akoina su miyoi basi akoi gi lamda yamna gyan men tadana laigidaba yaubase moi gi soul sina kamain tawbano akoina kari tawba yai
ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏ ꯁꯣꯟꯕꯤꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯁꯤꯡ ꯃꯆꯥ ꯀꯥꯏꯅꯈꯤꯔꯒ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯗꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯔꯤꯑꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯁꯤꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯍꯟꯅꯤꯡꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣꯅ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯊꯤꯒꯠꯆꯔꯛꯀꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯆꯦꯞꯇꯔꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ 12 ꯁꯨꯔꯦꯗꯅ ꯑꯗꯣ ꯆꯦꯞꯇꯔ ꯈꯔꯗꯤ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯤꯃꯗꯤ ꯂꯣꯏꯁꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯖꯔꯅꯤꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯏ ꯀꯥꯏꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦꯀꯣ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ Chaitanya Prabhu Nityanandana Śrī Caitanya Mahāprabhu Sādhu Gaur Bhakta Vrinda Hare Kṛṣṇa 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare ꯌꯥꯔꯦꯀꯣ